Hello, Master. My husband burps for 30 minutes after meals. 打就是30分钟。 Is this normal? 这是正常的现象吗？ Children who burp after meals are healthy. 尤其是小孩子哈，这个是一个很健康的一个现象。 Gases are released when food is digested in your 所以我们把这个热 stomach. 的汤啊、饭啊、水啊加进去的时候，它也有热气升腾的部分。 The 已经排 gases 满了 need to 这 be 个气没 expelled. 然后排出来 If 只 not, 有 your 它往 stomach will 上 bloat. 否则你的胃会胀满， You will 影响 feel 消化， uncomfortable. 影响到你的舒适度。 Burping 吃饱了 after a 饭饱 meal 饱 is 不是 normal. 吗？ But if 如果每 one 一次都是 burps 这样， after every meal 连 for 续打 about 饱个 30 30分 minutes, 钟的话， your 其实他 husband 的 should 肠 get 胃 his 有问 stomach 题， and 就是 spleen 脾 checked. 胃有问题。 Eat 通 2过 stalks of 在饭 celery 前的时 before the 候 meal 吃1-2段芹菜， and 那 a 么饭 slice 后 of 呢 burned bread with 吃 warm 一块 water after the 烤 meal. 馒头片，温水送下，这 This 个 might 现象 stop the 就能立刻 burping. 止住了。那么 Burping 通 so 常这样 much 的人呢， indicates a 他的 blockage in the 脾当 spleen. 中叫做瘀滞，就是它不通畅， He 所以他 must 有 hold 情 too 绪 many 活在 grudges 心 in 里， his mind for a long time. 而且是经年的造成的这样一个He 沮 has a 丧的一种 blockage in 堵 his 塞。 spleen. 所以 That's 之 why 后 he 他有了 keeps 这样一 burping 个 after meals. 看似正常的而不正常的现象，所 It's 以 a 算是一 minor 种不 health 健康 issue. 状态。他 Get 需 his 要调 spleen 节也 treated. 可以。经 Drinking 常 our Bodhi 喝 pu'er 菩 tea, 提的普洱茶，再 plus 加上 eating 我的 celery 小秘方 stalks and 烤 burned 馒 bread 头片 slices 啊，还有饭前吃1-2段芹菜， will 就可以 help 了。 him. Or 它有 a 一种 cold 呢， draft could 在 have 你吃 entered your 饭的时候 stomach 呢， while you were eating, 风吹到肚子里去了，就是一股 causing you 气 to 顶到 burp. 肚子里去了。这 This 个 is 不是 not an 病， illness. 是 The 一股 cold 冷 draft 空气 gets into your 突然进 stomach, 入到胃里头，我们 causing 偶 you to 然灌了 burp. 凉风，打个不停的饱嗝的这种， This 这个 is not an illness. 所以 No 管 need to 一下 worry 哎 about it. 修身 Cultivate 养性， mind and body, 健 live 康生活， healthily and keep 还要 learning. 不断学习。